Katukan, Tibasol. Tinapalabas, nabuwak dagiti kapulisan, idinaamuanda ang nakalibas ni Padre Matayo. Sinapsapul da, ngem di da nasarakan, ket adayon tinakadanunan ti padi. Nagtuktok iti maysa a kalapaw, ket lakay tinangilukat. Mas daw ti lakay iti kaadda ti padi iti ayan na. Idinto tadis oras terabi. Inlawlawag ti padi ti amin. Tinulungan nga ro ti lakay, ket insingasing na nga agyan iti bantay iti maysa a kalapaw na. Tapno saan ang masapulan dagiti pulis. Simmalog nga ro ti lakay, tapno mangala iti masapsapul ti padi. Ket iti agsubli kuman iti bantay, immasidag ni Dinggas. Naamuan na nga iso ti ibagbaga ti padi nga agnagan iti Dinggas. Insurot na nga ro daytoy iti ayan ni Padre Matayo. Nabang-aran ni Dinggas, tawan ti dakes a napasamak iti padi. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo a napaulwan. Katukat, Tibasol. Nabuwag dagiti pulis, idinaamuanda a naglibas ka. Ket sinapsapul da ka. Nalabit, sapsapulen da ka aging gaita. Ket kedi asawan da ita, nga da kayo jeruar ti police station, itiray jaya kanito? Wan, padre. Panggap mi kiniligaya ti mangilibas ken ka. Ket di mi ninamnama a makita mi ijay ni Boy. Tapanggap na kamat nga ilibas. Ha? Nabangaranak ta nakita kan, padre. Naamiris ko asa na rumbeng a sumuko ni Boy. Iso nga naglibasak, tanong sumuko, amangan no patayan ti mayor. Saan lang nga iso ti patayen da, padre? Iraman da kamatan. Kasta ti aramid ni Don Juan. Sana balikan niya Dinggas. Awan anyaman na amatayak. Ngam ni Boy, saan ang may parbay nga matay? Saan natake sa tao? Padre, At daarapaap da kini arson. Kayat dati agbali na pulis, kaya't rumbeng aragpatan da reyta. Saan dak apakadanagan dito'y, makamuak iti bagik. Kaya't saan nyo baybayan da boy kenarson. Juan, padre. Aniyati ko nam, Jonas? Big Lord, nakalibas ka nun ni Padre Mateo. Oh, dagiti saloy a pulis. Apay, analibasan ni dati padi. Ang sapsapulan da itan, da japa di Big Lord. Awan pa'y nasalyat, mat. Ang tapay nagrally di police station na, Big Lord. Nagaduda ka na. Kaya't darok atan dagiti pulis, ti padi. Tawan ka no ti basol na. Aniya? Kasta tinamuhak, Big Lord. Saan ang mabalinda ito'y? Sige, umawag kay di police station. Takasaritak ni Hepe. Ang Big Lord. Awan ka nga talaga ni Padre Mateo di taunag, Mang Beauty. Wan, amok, napanagnakak daytang idinakasaritak ti Hepe. Nakita ka kasarsaritam ni Hepe, Mang Beauty. Kasla, agong ungot ka. Di kan sumanaong. Sige, intayon. Ayabamon dagiti kabarangayan, ta intayon. Sige nga, Rod. Ayabakon ida, taintayaw. Antiligaya, anya nga tan tinapasamak ka ni Padre Mateo? Madanagan akan kwa na arson. Sapay kumata na sarakan ni Dinggas. Saan pa'y asim mangpat ni Uncle Dingas? Kastamot tan ni Boy. Nagkadwadang hata. Saan? Nagsisina kami idirabi. Tapno sa pulen mi ni Padre. Naturda talaga ni Boy. Jack ni Namnama, amapan ijay police station. Tapno ispalan na ni Padre. Di namot imbaga kanyak. Tapno matulong ako ma.
Nalabit adi na kayat ama isagmak ka. Dayta ti kanayon na nga ibaga kanyak. Ngam agayam kami. Kat kasapulan na lata ti tulong ko. Agyamanak, tanapudno ka agayam kankwana, Arson. Sipud elementarya kami. Da kami tinasingad nga agayam, anti. Sapay ko mga ron, taag na nayon ti panaggayam nyo. Wan, anti. Saan to Apolos ang madadaal ti panaggayam mi? Arson, saan pa asimang da Adeline? Nalabit nga dadan iti dalandang agturong ditoy. Amom, Arson. Uri adda akla dito'y balay. Ngam agdanda nagaklat ta. Madanaga na kada kayo amin. Kayat ko ti sumurot kada kayo. Ngam di yumat kayat. Gaputa di mi kayat, amay sagmak ka. Ni Adeline, simurot mat kada dona. Ngam siyak, di da kayat a sumurotak. Dito'y kalatan. Tapno adda kadwa ni Auntie Dagimay. Nang runa ket, agpapauyo. Di nan samutan kayat timangan. Wan nga rod. Niboy akabsat mo. Awan ti rumbang apagdanagam kan kuana. Amo na ti araramiden na. Sa bagay, amok dayta. Ngam madanaga naglata. Kas ita. Awan dapay ka ni Uncle Dinggas. Urayin tayo ida. Sa dino nga ron itan, ti ayan ni Padre. Balasang ko. Dayta ti ditay amo, nana. Sapay kumata na talgad iti ayan na. Ay, apay akas to'y ita, ti mapaspasamak dito'y ili tayo. Awanan, tay sigod alinak kan kapya. Dayta ita ti kitaan tayo, nana. Anas ken amasukatan ti mayor. Awan, kasta ti maiparbang. Sige, nana. Agawid kayon. Ket agyaman kami iti oras nga impaayo. Sige, inakmatan. Sige, nana. Awisak dagiti padak ababakan. Taglualo kami para kan ni Padre. Kan kastamatan iti talina ay tiili tayo. Wan, nana. Nasaya at launay dayta nga aramidan nyo. Ma'am Beauty, nagawid ang dagiti tattao nga inawis ta. Wan, Sonya. Ni Adeline, nagawid pa'y laang. Tamapan nakasaritaan na imbag dagiti dadakkel na. May papan iti mapaspasamak ita. Tasanda ka no ang maawatan. Sige, mapantan ijay balay da Uncle Dinggas. Amangan no addan ijay da boy. Wan, Ma'am Beauty. Kana, mabisinak pa'y kit din. Iso, sige, mapantan, ma'am. Amo ka na laing ni Boy. Katagtalakak iti kabailan na, big man. When boss, biliba ka talaga ka ni Boy. Nalaing tipan na kilaban. Nupay kasta. Kaya't ko atulungan dak amang wanawan kan kuana. Kaya't kung akalap kayo iti impormasyon, may papan iti mapaspasama kadakwada. When boss, Saan tayo kung mga itulok ka dakas ti mapasama ka ni Boy? Iso atulungan dak big man. Sana bale, dakkel ti tangdan nyo kanyak. Kas ita, inikan kayo manan iti kwarta. one boss sa stall. Di kagdanag napudno kami ken ka. Nasaya at big man. Noan niya tinakalap yo adamag, ipakaam mo yo adagos kanyak. Areglado boss. Kanu bilang tamasalaw yun ni Boy. Ibagayo nga gananad. Ibagayo akayat ko akasarita. Kat umay iti rancho. Sige boss. Kastamat ni Dinggas. Numasalaw yo. Ibagayo nga umay iti rancho. Ta importante launay ti ibagak. Kan ibagayo nga gananad. Kat sapay ko ma. Ta umay da kan ni Boy. Sige, danon mi day takadakwada boss. Sapay ko tag sa sabat tidalan mi. Number 16. Big man. Sarkak ti hotel ni Don Juan. Gunda sa klangan. Tapno awanan ti parekot. Tapno awanan ti mangipangta iti biyag ni Boy. Saan boss?
Di kag darasudos. Ado ti gwardya iti hotel. Amangan no saan nakamet lang a pasriken ng runa ta darmas mo. Lumabanak nukas ka sana. Saan, boss? Narikatan. Numatay ka kasanon ti kinabaknang mo. Ha? Boss, ado ti kinabaknang mo. Iso asana rombeng ang maisagmak ka. Oh, When, boss, sino nga itag numarte kinabaknang mo? Numapatay na kadagiti pulis sa gwardya. Iso adikag darasudos, boss. Sayang ti kwartam. Numasapa kamet na matay. Naimbaglaangan. Tanakalibas ni Padre Mateo na naligaya. Tanusan, talaga apilitan mi nga irwar ijay police station. Ado kami itay iti sango ti police station. Naturod kayo, Donna. Kat dagiti kas kada kayo ti kasapulan ti ili. Nana, Dagiti kas kada kayo ti agbalin a leader dagiti pada yung agtutubo. Para iti pagsayaatan ti ili. Nana, Da kayo kada boy. Da Arson. Da Adeline. Ken Sonia. Nagtuturod kayo. iti damo. Naturadak iti dakas nga aramid. Ngam itata nagbalbaliwak. Naturadak lata. Ngam para iti pagsayaatan ti ili. Makikaykay saak kada kayo. Tapnumatnag ni Don Juan iti trono na. Agyaman naktakasta ti kapanunutan, Donna. Juan, nana. Nang rona kat talagamat ang makitkitak ti ebidensya. Ato'y ini tayo. Kat agraira ti droga. Donna. Tumulungak amang paksyat ken kuana. Nanaligaya. Nanang, saan at talaga akayat ni Auntie Dagimay timangan? Di na kayat nga ilukat ti ridaw ti Siledda. Sige, siya kun ti makisarita. Dagimay, mabalin ka di arumwar ka, tamangan ka. Madanagan kamin kan ka, tadi ka pa'y nangnangan. Dagimay! Saan asumumbat, nanang? Kunana ngamin idirabi adi na kayat timangan. Kat saan tayo kano asingaan iti panagmaymay sana dita Siledda. Ni, anya ngayon nga iti mapaspasamak kan kuana. Sige, isublik iji kusina da ito'y taraon na ko, ma. Sige, Joy anak. Ala, bayan tayo latan ni Dagimay. Sa bagay, numabisin. Nakasagana lata ti makan iji kusina. O anya, Jonas. Anya ti madamag. Sandalata na sarakan ti padi, Big Lord. Papada kayo amin. Awan pa'y nasayat ka na kayo. Nalabit na nakaadayon ti padi, Big Lord. Saan na mabalin na makaadayo dahi jay dito'y nagtipunan? Iso anas ka na sa pulan nyo. Tadi tayo amuti mabalin na panunutan kontra kanyak. Nagpwesto, Big Lord. Awan ti sabali a pabasula kay ti daytoy. No saan ani boy. Iswa masapula matiliw metlang ni Padre Mateo. Kasano no lumaban? Paltugan yon. Ha? Kasta ti imbagak kadagiti pulis. Ngem no ni boy. Kayat ko asibibiyag nga idatagyo kanyak. Taparikadag iti husto. Aging gangag karadap iti rigat na. Banay, at niya dyan nadamag ka kadagiti trabahador. Napaltugan ka no ni Don Juan. Kat ni Boy tinangpaltog. Wen, Lola Marga. Ngam, saan tayo pa'y anapanagnagan nupod no dayta? Amok ani Boy. Taimay da idi ditoy. Nagdaar abaraw. Kaslada karupro pa na. Ngamjak malagim.
Damag ko pa'y. Ani ka no Don Juan tinang ipapatay idi kan ni Boy. Dahil tatiga po na abinalis ni Boy. Nupod no dahil ta adamat. Ay, naturad launay ni Boy. Amuyo, Lola? Naglagan tiriknak ka ni Boy. Tsaka mo no apay. Gapo, tanasingpit mo't abaraw. Wan siguro, Lola. Kat mas daawak. Tanabayagan asaanda nga imay dito'y farm. Uray ni do na nga apo. Saan mo't tan nga imay ditoy? Nasayaat ko man umay da. Tapno agdamag tayo kadakwada. Barang ado tinaamuan da maipapan ka ni Boy. Donna, Sonia, Arson, saan kayo kumapay arumrumwar? Delikado, amangan no maisagmak kayo. Wen, Auntie Ligaya. Sige, Nana. Dito'y kami laang unag. Sige, Nana. Dito'y kami lang balay. Urayon mi asumangpat da ang kaldinggas kan Boy. Nasaya at no kasta. No addadan, tuktukan dak iti siled nga ayan ko. Kayat ko ti agmaymaysa. Tapno makapagpanunutak na imbag. Iso apanawan kayon dito'y salas. Sige, Nana. Hay, oray siyak. Pampanunutag no anya nga tati sumaruno ang mapasamak. Anya ti adda iti panunutyo. No siya, ituloy tayo tilaban. Ha? Uy, talaga naturod ka, Ma'am Beauty. Saan ang mabalin nga isardang tayo? No isardang tayo, anya pa'y ti serbi ti inrugi tayo. Dagiti napan tayo impigpig kat asurat. May papankin ni Don Juan. Husto ka, Duna. Ni Boy. Saan asumo ko dayjay? Basta lakit di pagimbagan ti sabali. Wen napanaknakan tayo daytan. Saan ka de? Wen, Sonia. Idi inis palmay ni Padre Mateo. Iti panangirakad da Jonas kan kuana. Kastamot taon, idiin rakad da ni Joy. Saan ka de? Akayat ni Ma'am Beauty, aparamos ni Joy. Wen, Mabalin ka di. Saan yun nga iraman day tabanag? Ngamin, ad-adda amakon konsensya, Saan nga minamaliklikan, Ma'am? ngam ti importante. Saan kan akas iti sigod, Ma'am Donna? Nasingpet ka itan. Ken naturad alumaban. Wan, Arson. Telepono. Nalabit ane hepe daytan. Kat nasarakan dan tipadi. Amangan paikit di no napatay dan. Hello. Don Juan. Asino daytoy? May sakakadi a pulis? Sa anak aplis nga alipores mo, Don Juan. Sobrang ti kinatakas mo. Agraman ti padi. Iraman mo pa'y. Ipagpakitam laeng atakrot ka. Boy? Don Juan, sa anak apatiliuken ka asibibiyag. No mangiraman ka pa'y iti sabali at tao. Ibutaktak ko iti intero nga ili ti kinadakas mo. Aniya. Pagkat katawaan na ka talaga, boy, kriminal. Bumabakan iti pwestom kas mayor, Don Juan. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Sika at Timal, amang kalkalaban kaniya.
sumukukan, kriminal. Sikatik kriminal. Bumabakan di tatagam mo. Tasaan ka maikari dito'y ilimi. Agsublikan iti naggapwam a lugar. Saan asikati kasapulan mi dito'y nga ili amang ituray kada kami. Nita, imbabanan. Apa mana maimbaganak iti husto. Siyak timang sapulkan ka, kriminal. At siya ka mismo timang gudaskan ka. May saka lang at timal, boy. Kat saan laakaskan ka, di makaabag kaniyak. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukat, ti basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad, ti basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.